Пирӗн ак Пушкӑртстанри Шуравӑл пӗрлешӳ членӗсем кашни ҫул хӑйсен шучӗпе вунна яхӑн кӗнеке кӑлараҫҫӗ ушкӑнӗпе. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче кӑларнӑ кӗнекесене шутласан ку пӗр пӗчӗк кӑна библиотека. Апла пулсассӑн чӑваш кӗнекине нимле ӗне те ҫимен, чӑваш чӗлхире ырӑ-сывӑ пурӑнать. Ку мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр тӑрӑшнипе, чӑваш халӑхӗ тӑрӑшнипе, чӗлхене юратнипе, атте-аннесен пехилне пурнӑҫласа пынипе, Иван Яковлевичӑн халалне тытса пынипе ак ҫак йывӑрлӑхсене, хӗнлӗхсене ҫӗнтерсе пыратпӑр. Май килнӗ чухне спонсорсем пулӑшнипе, хамӑр укҫа-тенкӗпе те кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларма тӑрӑшатпӑр. Николай Васильевич Дмитриев ак сирӗнпе ҫумлӑн ларать Ялтӑр мучи. Ялтӑр мучи, эсир кӗнеке кӑларни пирки Александр Сергеевич каласа пачӗ. Совет Союзӗн геройӗ ҫинчен, хӑвӑр ентеш ҫинчен. Эсир тата Урал-Батыр эпоса куҫарнӑ чӑвашла. Мӗн хавхалантарчӗ, мӗне пула эсир ҫак ӗҫе тытӑнтӑр? Урал-Батыр эпосӗ Пушкӑртстан, пушкӑртсен чи ырӑ халлапӗ пулма тивӗҫлӗ. Мана мӗн килӗшрӗ вӑл хайлавра? Вӑл пушкӑртсен кӑна мар, ытти халӑхсен те питӗ ырӑ ӗҫ шутланать ман шутпа. Улӑп паттӑр та, пушкӑртсен Урал паттӑрӗ те, вӗсем пурте халӑхӗшӗн тӑрӑшса, вӗсемшӗн пуҫӗсене хураҫҫӗ. Халӑхшӑн, халӑхшӑн. Хӑйсемшӗн мар, халӑх кӑсье енчӗкшӗн мар. Халӑх телейӗшӗн, халӑхшӑн пуҫӗсене хураҫҫӗ. Ҫак патриотизмпа ҫыхӑннӑ каллех. Ҫак патриотизмпа ҫыхӑннӑ. Патриотизм туйӑмӗ пулмасан халӑх пӗтет. Ҫапла-ха. Теме пулать ҫапла. Пушкӑрт та, чӑваш та ман шутпа пӗтме тивӗҫ мар. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пушкӑртсен Урал паттӑрӗ пур. А пирӗн улӑп. Ҫӗн ҫулпа. Ҫӗнӗ ҫулпа.